Enchire moyo kugokera na guchingira rituko ria rero ria Bible abangina gose Mother's Day nigo umunchuria Thomas urori nyagaka kurua asensemiria kitutu masaba asanga na begenu abe dini yege Catholic amo n'abantu bande abo asaba ebyegwa mbali amo na maoga nabo igo kubagokera na kubachingira asemirimo yabemiya yo kurenda na gukinia abana. So litukeli is very important. Niri ngencho kabisa na ndira kikiagere tenka igunga omunguso kabisa woko na kanisa ya Kemera na ruororo saa 3 iga na ende okoba rene ndu inkurugikano na oranga bangi na bage kano na barumbanta gite na genda bakoroko sherekea litukeli na ikororo twasherekea na barubu kabisa twachenga kabisa na bawisheria happy Mother's Day na ndira so kuinyora ki abana ba mama no my own mom tayo at least I get a lot of solace that gives what aba mama baroro buna mama uri monyene onyendi yare ngoro gango na mulino ne gancho ene kabisa lakini kinabwa tegeke na tebanga ki tiatoke ndororo to share na barobo na nde njanya rekano munguru nanchirana to ikoro to share na ranga bono rende tikatuchengeri tukuri yarero okoba and like other Mother's Days elidiaringa more special okobanga ki ekirisia Katoliki ntwanyorete kiongozi kende kenyi